Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Ilahi anta jayal qalbi binuri ma'rifatika abadan abada. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sa'ir asma wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul bi kitabil karim. Seseorang tidak bisa mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kada kenal dengan diri Muhammad. Nah, jadi tidak bisa kita mengenal Allah bila kada kenal dengan Muhammad dahulu. Muhammad nang pada batin, bukan Nabi Muhammad. Tidak bisa mengenal Allah amun kada mengenali diri, ya diri Muhammad tadi. Dan tidak bisa mengenal diri kalau kada mengenal asal kejadian diri kita. Nah, jadi kenal dengan Allah melalui dengan Muhammad. Siapa Muhammad ini sebenarnya? Tidak lain dan tidak bukan adalah sifatnya Allah yang menjadikan roh pada diri kita. Nah, jadi di sini harus mengenal siapa Muhammad, karena Muhammad ada dua makna, ada dua rupa. Ada makna nang rupa bermakam di Madinah, nang baisi abah, baisi mama, yaitu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ada Muhammad yang tidak mempunyai bapak dan ibu, tunggal. Nah, kalaunya Nabi Muhammad di Madinah, baisi abah, baisi mama. Tapi kalaunya roh Muhammad, itu sifatnya Allah, itu kenyataan Allah, itu nang kada baabah, kada bamama. Kada baabah, kada bamama, berarti itu anak yatim, yatim piatu. Yatim piatu pada diri kita. Nah, batang tubuh ini rumahnya, rumah yatim piatu. Barang siapa mengasihi yatim piatu di dalam rumahnya, memelihara yatim piatu di dalam rumahnya, pasti surga. Kalau secara syariat, anak yatim piatu, abah mamanya mati. Tapi itu kan walaupun mati abah mamanya, ada baisi abah, ada baisi mama. Kalau diri Roh Muhammad itu tidak mempunyai abah dan tidak mempunyai mama. Ya nang qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah yang ahad, esa, satu, tunggal, itu roh. Nah, itu yang dipuji. Kalau Nabi Muhammad kan sudah mati, kada kawa lagi kita memuji. Lain kayak beliau hidup kan kawa kita memuji beliau. Tapi memuji beliau pun jasad beliau tembusakan kepada batin beliau. Sekarang beliau tiada, telah wafat, tidak lagi memuji batang tubuh beliau. Yang kita puji roh beliau, karena roh beliau di mana? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang pada diri kalian diutus Muhammad. Kalimat utus itu, iya nang roh itu diutus. Bilanya kadada roh, kadada Muhammad, tidak akan rahmat alam semesta ni batang tubuh. Makanya dengan lahirnya Muhammad, rahmat alam semesta, alam semesta yaitu batang tubuh. Karena alam ni ada dua, alam sagir dan alam kabir. Kalau alam sagir di dalam diri, kalau alam kabir di luar, tapi kebalikannya kalau orang marifat. Kalau orang marifat alam di luar, alam sagir, alam kecil, kalau orang marifat di dalam diri kita, alam kabir besar. Maka di situ laulaka, laulaka ma khalaqtu asya. Jakanya kadada Muhammad nih. Jakanya kadada Muhammad, jakanya kadada Muhammad. Nah, kada nyata alam semesta. Jakanya kadada Muhammad, kada rahmat alam semesta. Kita kada usah keluar mencari alam kepada diri aja. Batang tubuh kita ini alam. Batang tubuh kita ini alam. Dengan adanya roh, dengan adanya Muhammad, nah, tangan bergerak, mata melihat, kaki beri, itu yang namanya rahmatan lil alamin. Jadi lahirkah Muhammad pada diri? Lahir di Makkah kalau secara syariat. Kalau secara hakikat, lahirkah sudah Muhammad pada diri? Lahir. Dengannya lahir, nyata wujud Allah Ta'ala. Nah, jadi kemana memuji Muhammad, membaca salawat? Kada lagi ke Madinah, karena nang di Madinah sudah bertajalli kepada diri masing-masing. Qad tajallaita li qalbi musfiran duna qina'i. Engkau telah tampak, ya Muhammad, di batin kami yang terang, yang tidak terdinding. Nyata ai kada terdinding, nyata ai terang di batin kami, karenanya marifat tembus pandang, kasyafah, mukasyafah. Biar jauh tapi kada terdinding, biar parak tapi terdinding. Kan jaka ibaratnya bahasa syariat tu kan, Nabi kita di Madinah jauh tapi kada terdinding, karena nang di Madinah sudah nyata di kalbul mukminin, di hati orang mukmin. Biar parak, nah, di belakang ulun ini kan dinding, nah, padahal parak tapi terdinding, tidak bisa menembus ke belakang. Kalau inya sudah kasyaf, terbuka tirai, terbuka hijab, terbuka dinding, tembusnya pandang. Oh, ini hakikat nang di Madinah pada diriku. Nang hakikat di Madinah pada rohku. Yang di Madinah inilah nyata kepada rohku. Karena rohku inilah roh Muhammad. Karena kita tidak bisa, tidak ada memiliki roh, melainkan roh Muhammad. Roh Muhammad tiada lain, roh Allah Ta'ala jua. Nah, di sini nih nang makna dua rupa tadi. Muhammad bin Abdullah itu Muhammad nang bermakna, nang bisa mati, nang bisa makan, nang bisa minum, nang baabah bamama. Kalau Muhammad yang tidak bisa makan, yang tidak bisa minum, yang kada baabah, kada bamama, itulah roh Muhammad, nyata nur Muhammad. Itulah zat wajibal wujud Allah Ta'ala. Han berarti sesuai haja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil zahirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil batinin. Muhammad awal, apa itu Muhammad awal? Nur. Ini menyambat saja Muhammad awal apa? Nur. Muhammad akhir, roh pada diri kita. Muhammad zahir, batang tubuh pada diri kita. Muhammad batin ke atas, Rabbani. Nah, Muhammad awal nur, nurani, nyawa lawan kita. Muhammad akhir rohani. Nah, Muhammad zahir batang tubuh, Muhammad batin ke atas. Nah, Muhammad awal nur, Muhammad akhir roh, Muhammad zahir awak, Muhammad batin ke atas, ke tingkat pertama. Tiga ai lah. Muhammad awal nur, nurani, penyawaan tuh. Muhammad akhir ke bawah roh. Muhammad zahir batang tubuh. Muhammad batin Rabbani. Empat. Nah, makanya paribasanya ibaratnya menuntut ilmu tu gali siapa Muhammad. Mun Allah Ta'ala, orang Kristen gin Allah jua Tuhannya, Buddha Allahnya sama. Cuma perbedaannya di sempurnanya di Muhammad. Bilanya tidak memakai Muhammad berarti kada sempurna. Kada salat, nah, kada memakai Muhammad berarti. Kada bersyariat, kada memakai Muhammad. Berarti belum sempurna. Karena rukun Islam lima, pertama syahadat, salat, puasa, zakat, dan haji. Tatinggal salat, berarti tatinggal rukun Islam, rungkang. Nah, maka rukun Islam lima perkara, pertama syahadat, kedua salat. Tatinggal rukun, jelas tidak sah. Sama kita salat, tatinggal rukuk, langsung palingnya Allah Akbar, langsung sujud, kada sah. Nah, berarti tidak sah syahadatnya, kada sah rukun Islamnya, karena tatinggal di antara lima. Syahadat, di mana tuh ilmu, salat lima waktu, puasa setahun sekali, zakat bagi sampai nisabnya, haji bagi yang mampu. Ambil di salat aja sempurnanya marifat. Karena di dalam salat ada syahadat. Di dalam salat ada puasa. Di dalam salat ada zakat. Di dalam salat ada haji. Nah, tatinggal salat berarti kadada syahadat, kadada puasa, kadada zakat, kadada haji. Parai beritan kala. Jadi pondasi daripada orang yang ma'rifat itu kesempurnaannya di salat. Karena Rasul 13 tahun mengajarkan ilmu ketuhanan disempurnakan dengan salat. Nah, 13 tahun sudah lalu sempurna, sudah mengenal Tuhan, lalu ada perintah salat. Ada salat daim, ada salat lima waktu. Mun memakai salat daim lima waktu kada lah, berarti kada lengkap. Ini bilanya parai ja kita memakai salat daim, ya kada apa-apa mun sakali-sakali. Nang ini berumur salat daim jua. Kada wani pang menyalahkan, cuma ilmu kita kadada. Nah, ilmu kita kadada, nang parai sambahyang lah kita kadada ilmunya. Nang parai syahadat kadada ilmunya. Datu kita, penghulu jin dan manusia, Rasulullah. Baapa saram ya? Nah, amun kita artinya kada memakai jua salat, baapa pian Rasulullah Isra Mi'raj, jaka bahasa kasar kaitu nah. Berarti kita kada menghargai Rasulullah, kada menghargai Rasulullah, sedangkan yang punya segala-galanya Rasulullah. Itikat kita ini kan Muhammad tuh pasti ikutan kita. Bukan siapa-siapa, bukan guru besar, bukan wali, tapi Muhammad intinya. Nah, bila kada ka Muhammad, makanya ikutan kita jar itikat kita Muhammad. Ahli sunnah wal jamaah. Apa itu ahli sunnah wal jamaah? Menyambat aja, umpatanku, ikutanku, itikatku, ahli sunnah wal jamaah. Apa itu ahli sunnah wal jamaah? Apa? Ahli sunnah wal jamaah tu, ahli tu Allah, sunnah tu Muhammad, jamaah manusia, ambil di tengah, khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik urusan ambil di tengah, ambil di sunnah ya Muhammad. Itu nang ngaran ahli sunnah wal jamaah. Dikira kayapa yang namanya ahli sunnah wal jamaah? Ahli Allah, sunnah Muhammad, jamaah manusia. Jamaah tu manusia. Syirik bilanya salat. Allah Ta'ala salat kafir. Sunnah Muhammad, nah tu pas mana Muhammad barang yang dari kita, ya roh. Itu orang salat, mun kadada roh kawa salat. Nah, itu yang namanya itikat kita ahli sunnah wal jamaah. Ahli Allah, sunnah Muhammad, jamaah manusia. Ambil di tengah di sunnah. Berarti kan bilanya salat sunnah, bilanya berzikir sunnah. Tapi yang berzikir si Muhammad. Bilanya lain daripada Muhammad, nah ini nang ngaran bid'ah. Dikira bid'ah tu kaya apa? Bid'ah tu bahasa Banjarnya lah maada-ada. Dusta aja itu bid'ah tu. Kaya ini kalau bahasa hakikat. Kalau bahasa hakikat yang namanya bid'ah itu lain daripada pekerjaan Muhammad itu bid'ah. Bila kita nang berzikir, bid'ah sebenarnya kalau menuju hakikat. Kalau kita membaca salawat, bid'ah. Kalau kita yang salat, bid'ah. Nah, ya. Jadi kita kawa orang bid'ah, bid'ah. Kalau nyitik hukum keras, pian nang sambahyang pian bid'ah. Kenapa? Pian la haula wala. Bid'ah ini maksudnya jaka ibaratnya itu ada-ada dusta. Bilanya pian terus salat, dusta. Nah, bila pian berzikir, dusta. Kenapa jadi pian salat dusta? Karena yang salat itu aqimis salata li dzikri, diri yang salat. Bilanya pian berzikir bid'ah, pian berzikir dusta. Kenapa? Karena la yazkurullah illallah. Tidak ada yang berzikir, hanya Allah yang berzikir, zikrullah. Nah, ini yang namanya bid'ah. Jadi kada ada bid'ah kalau orang sudah tahu lah yang namanya bid'ah itu kesimpulannya kalau bahasa hakikat lain daripada gawian Muhammad tu bid'ah. Apa itu Muhammad? Roh pada diri kita. Pian salat maulah kada lawan roh, pian berzikir maulah kada lawan roh, pian mangkat takbir maulah kada lawan roh. Bila lain daripada roh berarti bid'ah. Nah, itu pada hakikatnya itu simpel sudah. Banyak ya orang mengaji ke sana kamari, ke sana kamari aja, tapi kada plong. Asaan sudah berilmu sudah inya kada mau lagi menuntut, padahal banyak lagi yang kurang karena ilmu Allah tu luas. Nah, ilmu Allah tu luas sebenarnya. Jadi yang namanya bid'ah tadi to the point-nya sama dengannya lain daripada gawian Muhammad itu bid'ah. Nah, jadi ada seseorang kan inya tuh ya mau Muhammadiyahan kada asli, jakanya asli pun dasar tasawuf, Muhammadiyahan asli itu orang bertasawuf. Cumanya mungkin anak-anak cucu-cucunya kada tahu jua. Jadi memadahkan ai, batarbang tu haram ya. Ujar ulun, jangankan batarbang, ikam sembahyang haram ujar ulun. Kan? Batarbang haram, haram ya mun kita. Haram ya mun pian salat. Kenapa jadi haram nih dalilnya nah? Surah Al-Maun ayat 4 dan ayat 5. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi mereka yang salat nah. Berarti haram lah. Celaka tu akan pada haram lagi. Nah, celaka. Jadi celaka bagi mereka yang salat berarti haram. Celaka bagi mereka yang berzikir haram. Kenapa di situ? Karena ujar Rasulullah, "Ana atubu man qala la ilaha illallah." Aku bertobat, aku berampih mengatakan la ilaha illallah. Ujar Datu Amit Abulung, Sungai Batang. Biar samalaman suntuk ja sidin bajikir, kada tahu hakikat daripada jikir. Nang mana jikirnya ka mana? Maka magin banyak bajikir magin haram. Kamu magin banyak yang bajikir magin haram. Kalau orang syariat kita magin banyak bajikir, magin tenang. Maksudnya itu, bilanya ikam tu nang bajikir, tenangkan diri ikam, menangaran diri ikam tenang, kadada diri ikam siapa nang bajikir itu. Itu masuk berhakikat. Syariat masuk berhakikat. Kalau syariat, magin banyak bajikir, hati akan tenang. Tenangkanlah diri kamu. Janganlah ada diri kamu. Karamkanlah diri kamu di dalam zikir. Berarti bilanya kita berzikir, karam wujud diri kita, tenggelam diri kita, yang ada hanya illallah. Situ. Jadi yang namanya ilmu itu bukan hebatnya, bukan banyaknya, bukan tingginya, tapi gawiannya, amaliyahnya. Inya tinggi ilmu, harat baamal, harat bapandir, tidak diinginkan. Kalau inya seseorang kada menggawi ilmunya. Nah, biar sedikit saja ilmu tapi digawinya. Sama kaya ini nah, baju 100 lambar tapi kada dipakainya. Baju dua lambar dipakainya salambar, tapasnya pakainya, nah baik nang ini. 100 kada apa-apa bisi baju. Sama ilmu banyak, harat pandir, yang penting pakainya. Pakainya kedudukannya di kerasulan. Ini urang makrifat nang sempurna. Jadi ada seseorang datang ke rumah ulun, kaya apa gurunya? Laki ulun tu jar artinya belajar ilmu tasawuf kada basambayangan. Ulun kada wani memadahkan sesat, kada wani memadahkan salah. Ulun kadada ilmunya, tapi ulun kada kawa maumpati inya, itu ja. Mun padahkan salah kita kada tahu. Lah, inya jar mamakai salat daim, salat daim tu salat lima waktunya mana? Nah, apalai. Nah, jadi di situ ulun kada kawa menjawab, kada wani menyalahkan ya. Busi ai inya kada tahu pang kita lah. Nah, kan seseorang para wali-wali orang sudah nang kasaf. Di sini dilihatnya orang kada salat. Tapi siapa tahu di situ, nah kaya arwah Haji Ismail Kai di Sakabunut kan, urang babiat mulai pagi, tangah hari, sampai siang, parak sanja, mahadapi urang ja sidin. Dilihat kadada salat, sampai maitirat tamu nih. Nah, jar itulah, jar itulah, inilah itulah, kenapa kada salat? Sakalinya sidin di kamar salat, di masjid salat, nah kada kawa kita. Makanya kada wani mamadahkan, karena kita kada melihat. Kada wani menyalahkan orang yang tidak melaksanakan salat, tapi kada wani kita maumpati karena ilmu ulun kadada. Nah, itu mun ilmu ulun ada mungkin ada, ini dasar kadada ilmu. Nah, jadi di situ kita kada wani memenang orang. Tapi pulang kesempurnaan ilmu marifat, etikat kita ahli sunnah wal jamaah. Kan Nabi kita ya, Nabi kita kaya apa Nabi Muhammad. Jaka ibaratnya bahasa kasar tu inya merasa bujur umpamanya. Ilmu marifat bujur, inya kada sembahyang, inya kada baamal. Wah, ikam jar sembahyang lagi balum jar. Sekarang kita balikan pandirnya. Kam wani kalau kada sembahyang wani. Tu nah di langgar. Hadangi urang bila parak magrib. Di muara lawang badiri ikam, cari kayu. Ikam bila masuk ka dalam langgar, ikam sampai magrib, kupukul, wani lah? Kada wani jar, nah, berarti belum bujur ilmu andika lagi. Nah, bilanya wani berarti bujur. Nah, itu aja. Ya. Bilanya tu merasa bujur artinya ilmu marifat, bapa lagi salat, bapa lagi puasa. Di mana rukun Islam? Coba hancuri langgar, hancuri masjid. Nah, masjid untuk apa, langgar untuk apa? Itu aja kita pikirakan. Kalaunya artinya inya meninggalkan salat, wani memadahkan urang salah, urang salah tu salah, Di langgar aja nah, setiap langgar, setiap maghrib, handak maghrib tuh hadang badahulu. Wani kada? Nah, di situ kita berpikir. Karena ilmu ma'rifah ini kan artinya punya akal harus dipikirakan. Jangan mengandalkan hawa nafsu. Nah, di situlah artinya kada wani menyalahkan ilmu urang, tapi kita kadada ilmunya. Nah, jadi Muhammad ini ada dua makna, ada dua rupa. Makna yang artinya bermakam di Madinah, nang baisi abah, baisi mama nang babin, yaitu Muhammad bin Abdullah, wafat di Madinah. Kalau Muhammad yang hakiki, itulah sifatnya Allah, itulah kenyataan Allah, yaitu roh Muhammad. Han, itu nang kada mati. Yang mati jasad beliau. Wafat, roh beliau di mana? Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Di antara kalian, itu Al-Quran, ujar Tuhan, di antara kalian ada Rasulullah. Laqad ja'akum rasul min anfusikum. Telah datang pada diri kalian itu Muhammad. Nah, yang nangkap tajalli tali qalbi tadi, engkau telah tampaknya Muhammad di batin kami. Nampak bagi orang yang marifat, bagi orang yang tergining berarti kada marifat, kada tahu Muhammad di mana Muhammadnya. Karena Muhammad tidak mati, hidup selama-lamanya. Yang batin, yang rohnya, kalau yang jasadnya memang mati sudah. Yang dipuji roh kita masing-masing. Itu nang bangaran Muhammad, itu sifatnya Allah, itu kenyataan Allah Ta'ala. Nah, jadi tidak bisa mengenal Allah tanpa roh. Itu kan roh, itu kan Muhammad. Pian bajalan mulai rumah ni, nah, handak menuntut ilmu hakikat, mengenal Tuhan, pakai roh pula. Nah, berarti yang menghantarkan pian kepada Allah Ta'ala tentunya roh. Siapa roh sebenarnya? Hakikatnya Muhammad. Wallahu alam. Al-Fatihah.